Una see am now. The whole family now don tear apart. The whole family. Everybody now is a suspect. This one dey point finger, this one dey point finger, this one dey point finger. Everybody is a suspect. This boy passed. E cause wahala for everywhere. Rain don dey fall now. Everything don finally scatter. We warned you. We tell you say this woman wey dey carry come this family go scatter this family. Blames everywhere. See am now. Before we go enter inside this matter, make I first greet una first. Because una too dey important to me. I greet una and I salute everybody according to una time. If you dey new to this YouTube, you never subscribe, quickly subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Make una follow me, dey share my video. There's love in sharing. Follow me for my Facebook page, Angela G Smith TV. Press the button that say follow. I just open am. My people, always leave your comment for the comment station after my video. Tell me your opinion and what you think. As me and una dey talk so, Yo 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 house is in fire. It's on fire o. Everywhere dey shake. Everywhere e dey shake. As I dey talk to una so, na Yo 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 cause am o. Im own brother tell am, this woman wey you wan go bring come this family, you no know am. This woman, why e dey leave im husband house? Wetin be the reason? Because if woman dey comot for husband house, dem go ask am say, why you dey comot for husband house? You go give us reason. Im brother tell am say, this woman is not giving us reason why she dey comot for husband house. She got nothing to talk. She got nothing to say. Why is she leaving her husband house? Yo no fit answer. And he say, I no want this woman for our family. If this woman enter our family, go scatter us. The bond that they have, the Edochies, they no get am anymore because of Akpakpelugu bag of rice. The death of this boy is not ordinary. And their papa don put am upon theirself, say they go come swear oath. I know. I know say they go swear ofo for this matter. Because the way the boy take go, they need to explain am for us better. Both you, both his second wife, all of una, una go swear ofo. If una no know wetin make this boy turn RIP, una go free. But if una know, una no go go free. My people, problem dey ground o. Wahala dey. Akpakpu Enugu bag of rice, the daughter of Jezebel, enter the Edochies family, e scatter am. Na she send people, she and her friend, make dem go scatter maize store. They carry money, they carry everything wey dey for that shop. They put the woman for gbese. Jealousy, enviness. I want to be like her. If you get anybody around you and you notice that this person is a very jealous person, run o. Run. Run. If you get anybody around you and you notice say this person has the spirit of jealous and heaviness, run away. Because anybody that have the spirit of jealous can do anything. Because that thing that you have, the person no get am. He want to do anything to get am. If he cannot get am, you go collect the one wey you get for your hand. You go throw away and flush am throw away so that you no go get and she no go get. Na wetin happen to our beautiful Queen May. As I pack Enugu bag of rice with the cove witches. See her children. He leave them for village with him mama. Soap, you no fit buy for children take bath body. Cloth, you no fit, she no even fit buy for herself, to go to buy for her children. Cloth, she no fit buy for her own self, talk of children. Then the other side, he come see May. Oh God, this boy handsome. May children, May fine. They be like children wey dey abroad. They be like Ajebo children. Be like children wey never suffer one day. They fresh like dodo bread. Their body smooth like pikin wey dey use better cream. She come dey jealous, e come dey pain am. E come see that his son wey dey 16 years as e take tall. E go dey hear wey May dey call am my husband, my small husband. Obi mommy, ah. They come begin jealous. I cry this boy for 3 days, e no reach me. If I dey for bedroom dey baff, my mind go, I will start to dey cry again for this innocent boy wey they collect for him mama hand. Ah, God. Make una go swear o. They don dey gather am away for all of una. Since una say una chop witch, una be witches and wizards. Amosu ekwensu. Una think say una be Alpha and Omega. There is God o. My people, you don finally burst o. The Edochies don carry your fall out. They go soon gather them. Una go hear am when they go gather them. I hope they go video am. One woman say, if you follow her do juju, say she go follow you dey juju. I say, ah, madam. He say, yes o. He no fit dey pray for you. You take juju dey finish all your children o. Where she dey the corner dey pray for you. She go take her own finish you too. Make una go answer una papa name for ofo. Since na wetin una believe be that. Na wetin una use for May pikin. Na that thing wey una know how to do, na e go swallow all of una too. Night una no go sleep, afternoon una no go sleep, morning una no go sleep. If una close eye, una go dey see am. To sleep go dey fear una. Because anytime wey you close eye, you go dey see, e go dey flog una. Una go confess. Make una go. Make una go swear ofo. Na wetin I say make I come tell una say e don burst finally. They don bring ofo out. Who no know go know. Person wey say no go hear word, e go hear word. Una go hear word. The ofo is out. Is out. My people, it's not a small something. Na the matter wey dey ground now, say make I keep una updates. Make una for know wetin dey happen. Yes. I say make I keep una updates. Make una know wetin dey happen for the industry. Ofo don come out. Dem say make all of them come, dem go gather them. Abeg, make una video am for us, make we for upload am. Make we upload where for dey confess. Dem beg you. Leave second wife matter. All these big, big men wey dey go village with one wife and their children, you know wetin dem dey pass through. People wey dey run for polygamy, you think say dem no know wetin dem dey do? You say no, you are proud of it. Your brother beg you, your mama beg you. You say lie lie. Dem say this place you dey go, so you know how far do you know this woman? How well you know her? You no fit answer. Today nko, wetin happen? You turn your family apart. Kpekus. You have beautiful wife and beautiful kids. Dem say you don't know what you have until you lose it. There is no pikin wey you go born again wey go be like Kambili Chukwu yo. E no dey. Look at what you done to yourself. Look at the calamity you brought to your own self with your own hand because of greed and selfishness that you have. Go and beg Mr. Bassey. All of una, una go swear. Una go pay. For the RIP for that boy, una go pay. Una go pay. If care is not taken, una go pay with una own life. All of una wey una gang up against that boy. All of una wey una gang up against me. But Sarah get mind o. You are one of the first person wey dey light candle for that boy. Abeg, make una leave una comment for the comment section. I go see una again for my next video.